To już nasze drugie Mistrzostwa Europy w Nordic Walking. Wspieramy je, ponieważ promują zdrowy i aktywny styl życia, który jest bliski naszej misji. Chcemy być tam, gdzie ruch i natura pomagają dbać o zdrowie. Łączy nas troska o zdrowie, profilaktykę i bliskość natury. Nasze produkty bazują na wielowiekowych recepturach bonifatrów i naturalnych składnikach. Podobnie jak Nordic Walking wspiera zdrowie w prosty i naturalny sposób. Produkty wspierające stawy, odporność i układ krążenia. Artremax, olejek żywokostowy z Boswellią, Cardiofratin Forte oraz balsam jerozolimski. Dbajcie o zdrowie każdego dnia poprzez ruch, dobrą dietę i naturalne wsparcie organizmu.